Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе 5 лагьай октябрдиз чи вири уьлкведа муаллимрин югъ къейд ийизва. И кар себеб яз къе чи студиядизни атанва кьве муаллим, Зизикри школадин директор Мегьамедова Маният Агьедовна ва и школадин жегьил муаллим Гьажикеримова Регина Гьажикеримовна. Квез хвашкалди, гьуьрметлу муаллимар, къе куь югъ я, квез мубарак хьуй, квез яб гудай аялар, школьникар хьуй, гьабуру куь рикӀер динжурай, еке дережайрихъ агакьрай. Гьуьрметлу муаллимар, суварин югъ я, къе ихьтин чун хъсан кӀвалахрикай рахада. И хъсан кӀвалахрикай сад язва хьи, чи райондиз, кьилди къачуртӀа, куь школадиз, Маният Агьедовна, хтанва цӀийи учительница Регина Гьажикеримовна. Гьам хтанвайди я Земский учитель лугьудай программада, цӀийиз институт, университет акьалтӀарна хтанвай учительница. Чаз куьне лагьана кӀанзава Земский учитель программадикай ва кьилди къачуртӀа чи учительница Регина Гьажикеримовна гьикӀ куьне кьабулна ва адан кӀвалахдин сифте камарикай. Сифте камар виридаз четин жезвайди я, мад гьа учительницадизни четинвал, гьакӀ хьи садрани школада кӀвалах тавунвай, класс такунвай, аялар такунвай, садлагьана гатӀунвайди я, ну, пис туш, вичиз рикӀ ава, кӀанзава, аялар кӀанзава, вичин кӀвалах кӀанзава, вичин чӀалал гзаф шадзава. ГьакӀ хьайила хьи за умуд кутазва, гьада зурба агалкьунар хьун лазим я. Чун эхиримжи йисара гзаф четинвилик квай английский чӀалан муаллим авачиз. ГьакӀ хьайила хьи чун какахьна программадикни, ингье хьана акъатна чаз и учительница. Махтайла хьи чна гьадаз кӀвални ганва, авазва ам вичин кӀвале кьилди. Вири ахьтин къулайвилер авазва вичиз кӀван гьана. Ахпа школадани гьадаз 27 сят тарсар ава, вири школадин английский чӀалар. Ахпа гьадаз вичиз герекзавай программа тир, вичиз герекзавай ктаб тир, гьахьтин абурни чна агакьарнава. Чаз куьне земский, авайди я земский доктор, земский учитель, гьа и программадикай. И программадин себеб гьахьтинди я, учитель авачир чкадиз ихьтин муаллим ракъурзава, гьадаз миллион пулни гузва, вад сан контрактни гьадахъ галаз кутӀунзава, договор ийизва, гьада кӀвалахна кӀанзава гила чи хуьре, зегьмет чӀугуна кӀанзава, гьадаз гьада куматди миллион пулни гузва. Гьахьтин программадик какахьна и учительница, гьам ингье чи хуьруьз атанва. Гила чун Регинадихъ галаз, вичихъ галаз рахана, чи тамашачийриз лугьун хьи, Регина Гьажикеримовна язва Табасаран райондин Гелинбатан. Гелинбатан. Сусар авай хуьр я, тӀвар гьахьтинди я, переводдавал чи чӀалаз. Гьавиляй, гьуьрметлу тамашачияр, чун са тӀимил кьван урусдал рахада Регина учительницадихъ галаз. Как вас приняли? Приняли очень хорошо. Приехала по программе «Земский учитель» по направлению. Сразу же, как уже только поговорила с Маният Агедовной, очень мне понравилось сразу. Хорошо приняли, также нашли мне жильё подходящее, как раз помогли. Также интересовались, что мне нужно. Также наш начальник образования Гусейн Рабаданович, Маният Агедовна, все в процессе. Что вы оканчивали? Оканчивала Дагестанский педагогический государственный университет, факультет иностранных языков. Английский язык? Профиля, два профиля: английский и французский языки. Дети как восприняли? Детям я очень понравилась сразу. Сначала, но потом уже как бы уже постепенно я уже начала с ними и строго, чтобы, ну, им я нравлюсь. Сказали, что хорошо объясняю, что им нравится. Ну, это приятно от вас услышать, и тем более вот в таком на творческом подъёме взялись за это дело, да, как говорится, засучив рукава, да? Да, да, мне нравится очень и коллектив, ага, коллектив. И ребята. А детей сколько у вас? Так, детей, ну, у нас 132. По-разному. Всего 132. 130, да. Это в школе? В школе, да. А у вас, вы не считали? Со 2 по 11 класс. А, со 2 по 11. В 11-м четыре человека, в 10-м пять, а в остальных уже много. Ну, нормально. 27 часов в неделю, это не тяжело, не осилите? Тяжело, если честно. Да, тяжело. Ну, я стараюсь. Мне помогают с планами рабочей программы, помогли урочными разработками. Вот Гусейн Рабаданович постоянно звонит, интересуется. Мы постоянно общаемся. Маният Эгьедовна, куь школадиз мад гьахьтин бес тежезвай муаллимар авани, специалистар, маса хилера? Ва исятда гьелелигда зи муаллимар чкадал алазва, ахьтин четинвал заз авач. Ну, муаллимар, гьайиф хьи, кьуьзуь жезва зи математик муаллимар, гзаф ихьтин къуват авай, хъсен чирвал авай, чпин хъсен стаж авай муаллимар я. Ахпа кӀанзава хьи заз и аялрикай сада кӀвале кӀелна, кутуна гьахьтин са кӀелзавай чкадик, математик вилик, гьахьтин рикӀе ава зи гьахьтин кӀвалахарни. Килигин, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудда. ТахьайтӀа гьелелигда заз вири правозва. Ну, гила сувар югъ я, куь пешекарвилин сувар я, вири чи Россияда иллаки цӀи еке къаршиламишзава. Чаз аквазвайвал, социальный сетра, гьакӀ вири анра авазва муаллимрин югъ хъсандиз къейд ийиз. Заз чиз, ихьтин юкъуз куь хъсан муаллимрин, тежриба авай муаллимрин, пенсиядиз фейибурун тӀварар кьуртӀа, заз чиз, кутугнава. Муаллим, заз чиз, гьа школадай экъечӀайтӀани, гьадан тӀвар гьа муаллим яз амукьзава. Гьа кардал зун гьамиша икӀ шад я, лугьудачни, ихьтин гордость ава ман гьа кӀвалахдин, что зун муаллим я. И заз чиз, гьа муаллим экъечӀнатӀани, аялри гьа касдиз гьамиша лугьузвайди муаллим лагьана. Завай, заз гьикӀ лугьуди тир, кефи хаз кӀанзавач чи муаллимар, виридан тӀварар кьаз жеди туш, но экъечӀай муаллимарни авазва чаз, Тамара муаллимдиз хьуй, гьакӀ зи школада амай муаллимар ава исятда, чӀехи стаж авай, Кемеров Неби муаллим, Яралиев Хайрудин муаллим, Магомедов Илмудин муаллим, Тагиева Эльмира, учительница. Ихьтин муаллимар, ибур чи чӀехи стаж авай муаллимар я, гьакӀ хьайила хьи, гьабурун тӀварар за кьада, амай чи жегьилриз агалкьунар хьуй, гьа муаллимриз сявал хьуй, хъсен тарс кӀелди ученикар хьуй, гьакӀ чпин хизанрани хъсенвилер хьуй. Сара, молодой учительнице дадим слово, по-моему, и у тебя были свои учителя. Да. Помянем их добрым словом. В университете у нас очень хороший преподаватель был, Луиза Гаджиевна, кстати, тоже лезгинка, по-моему. Да, вот, она преподавала хорошие уроки. Также методисты, которые нас учили работать с детьми, преподавать, писать планы. Также Нина Ивановна, очень хороший преподаватель, до сих пор мы общаемся, иногда звоним. Так у нас преподаватели просто менялись на каждом курсе. Ну вот, которых я запомнила, Луиза Гаджиевна у нас, так, Надежда Синебековна, тоже лезгинка, кстати, тоже помогла. Да, наша землячка, да. Очень приятно. Вот этих я хотела отметить, пожелать здоровья и удачи. Спасибо, спасибо, гьуьрметлу муаллимар, къенин суварин юкъуз къе куьн чи студиядиз атана и суьгьбет авунани, чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Суварин юкъуз еке агалкьунар, сагъвилер, бахтар, бажарагъ авай аялар хьуй. Жегьилдиз добрый путь. Спасибо большое, Сара. Спасибо.